Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Yar baade Mog bagi ókkolor mutaallik ze tumi ze topik uçáiccé, onorár fúañti mottú kessú sáñt dito mone hoór mor báiyain, zeddúr dekír buzír eriya, yar age yó hoiyóm de asé. Te ehón ar baró ziín dekír buzír, yián nizor koumor muúntu share goríbolla samodde. Honó buzír hoóidde honó gaibore zani de yián noó mor báiyain. Gaibore Allah bade honikka no zane. Alemul gaib Allah ezzon. Alemul gaib Allah ezzon. Gaibore Allah bade honikka no zane. Tar baade yó Allah subhanahu wa taala insanore kolomor zoriya elóm cíkai dibo. Sura Ikrar maze Allah hoiyé de, kolomor zoriya elóm cíkai de. Elóm híine de asé insane kessú kessú buzí fare. En no, gaibore zane de en no. Buzí fare de kessú kessú, híin ó Allar modot loi. Buzó né? Tóile ei hísabe mui zeddúr buzóm Mog bagir mutaallik, onoráre buzáibolla samodde. Tóile cúrur maze Mog bagir hálotore buzíte añáráttu diyan zinísor age buzá foribó. Ek nombor maze óiye de, Mog bagire powerful goijjé hone, banaiyé hone? Ek nomborot. Mog bagire endilla powerful ibá goijjé hone? Ek nombor hotá. Dui nombor hotá óiye de, Mog bagire de asé powerful gorónor moksod ki? Ítarar ki erada ki? Ítarar erada ki? Powerful goríyore, iín hotún bagi. Iínore powerful goríyore goijjé de ítarar moksod ki? E diyan ziníc, iínor age añáráttu buzá foribó. Foila cúrur maze aiyó, Mog bagire powerful banai diba. Foila cúrur maze Min Aung Hlaing, kiyólla Min Aung Hlaing Arkanor zominor maze Min Aung Hlaingor hókumot de tolla. Buijjó né? Min Aung Hlaing. Min Aung Hlaingor fúañti parliamentor maze boóriye de Doktor Raymond Giya, Doktor Ising Giya, Wiratu, Mabata partir Kuttoratu, íte baade Mog ókkol baár kule zedún asé, decór baár kule, Bangladecór maze nationality ola Mog, Indiyar maze nationality ola Mog, Nepalor maze nationality ola Mog, Sri Lankar maze nationality ola Mog, héndilla de asé, Thailand óite zedún maze, Cambodia óite loiyóre de asé, Laos óite zedún Mog ókkol asé, ei bekkúne mili zuliyóre foila cúrur maze Mog bagire tuli diyé de. Héçe ek ek zonor ek ek moksod ókkol asé. Sina yó. Buijjó né? Sina, Indiya, Bangladecór hókumot dái óiye de íba Min Aung Hlaing hókumot, baittar maze hoilé. Tóile ebar aiyó, Min Aung Hlaingor moksod óiye de, e Mog iíne de Min Aung Hlaingore tuli diyóre Rohingyare zettót maze genocide goríbar moksod óiye, erada híyan loi, Rohingyare genocide goríbolla, haçibolla, maribolla, Min Aung Hlaingottú yó zoruroti hísabe kiyólla, yar age din de asé Rohingyar hók ókkol accíl. Foila cúrur maze Rohingya hoi namman hári loiyé. Ekkán nemi accíl de, Meyuk Rai hoi yián hári loiyé. Tong Boicók hoó de tin hoikka, Amiyot Amma Poning yián hári loiyé. White card ekkán dil de yián hári loi baade hoó de tuáñra mottó NVC card lo. Iín hone goillé de hone Min Aung Hlaing. Har tela loi, e Mog iínor tela loi. NVC card lo, NVC card or maze no lor, emon to Rohingyare ki gora forer? Rohingyare decóttu saf gori fela forer, clear gori fela forer. Buzó né? Tóile ei hísabe party bana forer. Party héçe de asé sáñt diyé de hone Wiratu. Mabata party hoiyóre banai de Kúica Kú Gaing. Bekkúne zano. Kúica Kú Gaing maze zedún koum asé bekkúne nojuwan ókkol. Sirif banai de kiyólla ítara Rohingyare haçibolla. Oinno hono moksod no. Bana sirif Rohingyare haçibolla. Mog bagiró banai diyé de, iíne óde óde Rohingyare Arkanor zominottu saf goríbolla. Lekin Sinaye modot diyé de Mog bagire, Sinar erada ekkán alek asé. Yián ki zano né? Ó zibá Simaging asé Sinar, Sinar 11 na hoó factory asé bóle Arkanor zominor maze. Buijjó né? Iínoré de asé hefazot goríbolla. Sinar moksod Sina. Ar ekká to India. Indiyar 18 na hoó company, Kolathang, Simagingor maze ham, Indiya ham gorer ere. Buijjó né? Iín bútottu bútottu Kolathang doriya bái Indiya ai zai fare. Fanir laini baár zana fore. Sina yó endilla. Buzón né? Kintu baáttu ana forar. Tóile iín tarár moksod tará. Ar ekká to Bangladec, ítarar hotá baár zai no fare. Indiyaye Bangladecóre gili félaiye hísabe beçi dái ói di fare, tará Indiyar baáre zai no fare, Sinar baáre zai no fare, Bangladecóttu ítara zendilla hoó endilla mana forer hísabe Bangladecór hókumot dái ói di beçi bái sá. Hotá buzón né? Tóile iín zar zar moksode tere te gorí baade Mog bagire powerful gorí di, Mog bagi zettót maze powerful óiyore Rohingyare genocide gorí félaiye, zominottu dái félaiye. Erada accíl de, baáttu Bangladec loi gíra diyore símar enti saf gorí furai felom. Lekin Allar hókum nai yián, no fare. Baki de asé ínore haçi félai né, beci bák haçi félai. Baki de asé ínore de asé IDP kemp banaiyóre gólai eron zendilla sóbut dahá foribó óile ekkebare basra maze deikká onora. 1,40,000 Rohingya aijja foijjonto refugee. Endilla gorí fela sail di. Allar hukum nai, no fare. Buzón né? No fari bade zok Rohingya Bangladecor maze refugee ói giyé goi. Tóile emotto Arkanor zominottu Rohingyare dabai felaiyé. Toi ere Min Aung Hlaingor moksod fura ói giyói. Mogor moksod fura no óiyo. Moge ek dhákottu Rohingyare haçi fella, mari fella, yián ó asé. Ar ek dhákottu Rohingyare duñrai bade military hókumotor añára duñraiyóre Arkanore kobza goijjum hoó de, e plan Mogottu yián asé. Zedún Mog decor baáre bútore asé, bekkúnottu plan ibá goijjé de. Min Aung Hlainge hoi fare ya no fare. Lekin ene sáñt dite Rohingyare haçibar somoi bekkúne mili zuli goijjé de. Cina yó, India yó, Bangladecor beçi hókumot dibe yó, Min Aung Hlaing yó, Mog ó. Buijjó né? Bekkúnor moksod óilde Rohingyare foila cúrur maze furai felon. Baade zar zar moksod tete. Yián Min Aung Hlainge zane ya no zane. Ete maze Rohingyare genocide goijjé ói giyé goi, Arkanor zominor maze Moge kobza gorí felaiyé. Tóile ar ek dhákottu Mogore modot goijjé de Cina asé, India asé, sai ya. Cinaye modot dil de Cinar moksod hásil goríbolla. Indiaye modot dil de Indiar moksod hásil goríbolla. Rohingyare genocide gora hoó de yián de asé. Zettór maze Rohingyare dahái felaiyé. Moge hoó de Mog ibár maze emotto Min Aung Hlaingore case ot bazai di né. Hé? Duniyar climate court or maze Min Aung Hlaingore bazai di né. Ar ek dhákottu añára giyare kobza gorí felai Arkanore. Min Aung Hlainge yián hoi fare ya no fare. Namok haram foila cúrur maze sai ya. Moge Arkanore kobza gorí felai. Kobza gorí baade Moge deké de kobza gorí baade yó Arkanor maze ar kessú gorí no fare. Main hotá yá diya. Arkanore kobza gorí baade yó Moge ere kessú gorí no fare, Mogore de asé duniyai accept no gore, tuáñra decor hókumot hoi. Óde óde Rohingyar mosola aiyó. Rohingya sára Arkanor mosola hono din hal no óiyo, mumkin gorí no faribo Rohingya sára. Moge yó Rohingya sára hal gorí no faribo Arkanor mosola. Rohingya yó Mog sára Arkanor mosola hal gorí no faribo, yián teicá, mor báiyain. Buijjó né? Tóile Moge Arkanore kobza gorí baade yó, tará ere kessú gorí no fare. Hé, zettót kessú gorí no fare, te emotto Mogottu ki gora fore? Hámaha Amerika sail luwa fore. Sai ya foila to Cinar fokko accíl. Cina yína tarár power hól gorí diyé de, India yína gorí diyé de. Moksod tarár ale kale táile yó. Hé, duniyattu accept gora fore hámaha, kula tamaga asé. Kula tamagar hámaha lager hísabe Amerika. Yar age de asé, Moge hín zainle yó no zane kela Cinar power loi, Indiar power loi goijjé tará. Min Aung Hlaingor power loi goijjé. Tarár ekkán kufiya ziyán moksod accíl. Min Aung Hlaingottu háli Arkanore de asé Mogor dec banon. Yián Min Aung Hlainge hoi farok goi no farok goi. Lekin itarattu Mogottu erade yián accíl de tolla Arkanor zomin ítara kobza gorí felaiyé. Kobza gorí baade ítara kessú gorí no fare. Kessú to gorí no fare, hámaha Amerikare lager. Ar dhákottu aiyé Rohingyar mosola. Rohingyar mosola to maze duniyar dhoóñr dhoóñr climate court or maze uiththé, Min Aung Hlaingore e dhákottu case ot bazai di felaiyé. Hé, Min Aung Hlaing loi sori no fare. Ítalla sanction lagi giyé goi, power in thok ói giyé goi. Hotá buzón né? Ar dhákottu Mogottu dór fori giyé goi. Ya keén óibo? Ya keén óibo? Hámaha Amerikare lager. Amerikare hásil gorí faijjé de diyan rasta loi. Hé, buijjó né? Ar dhákottu Cinare Amerikar fokke faraile matro Cinaye tarare dabo feca dibo de yián no zane Moge. Amerikare, Amerikar fokke aile matro Cina de asé ítarattú ulthi zaibo de yián óde óde Moge zane. Lekin Cinaye de asé kessú gorí no fare. Arkanore kobza goijjé de ehóno Cinattu power won nai. E Mogore Mogor dec gorí banai diyére de asé accept goríbolla. Hotá buzón né? Hín accept goitte hoó de kula tamaga lager. Kula tamagar mane Amerika lager de. Tóile Mogottu hámaha Amerikare lager. Amerikare loiyóre de asé lobby goríbolla buli diyan rasta faiyé. Ar dhákottu Rohingyar murubbi ókkol saiyé. Ebar aiyédde hók hotá. Buijjó né? Rohingyar murubbi ókkole saádde Arkanore zettór maze Moge kobza goijjé, Min Aung Hlaing dáiye goi. Tóile Rohingyare Mogor átor maze di, Mogor dec banaiyóre. Hé, Rohingya hók fai zaiboi, Arkanor mosola Rohingyar hál ói zaiboi goi. Ei hísabe Rohingyar murubbi ókkole Mog loiyóre lobby goijjé. Sóbut de hábor de zon onora deikkó. Tinnúa manúic Rohingyar murubbi, refugee camp or maze zaiyóre de asé, Lamar enti, Mog bagi, Thóimiya Naingore mate aní de asé, tar de asé, Teidan Gonsong ókkol loiyóre mocuwara goijjé de yián, Thóimiya Naingor mukóttu hoiyé de hotá, onorare añí de asé, iya gorí dilam, torjoma gorí dilam de asé, ére misá hásá hotá nai, sóbut asé inor. Buijjó né? Tinnúa murubbi, Thungi sáb, añárar de asé Runi Salwin sáb, ar de asé ar uggúa añárar Mastor Rezauddin sáb. Itará zaiyóre de asé lobi goijjé. Buijjó né? Toi Moge loiyóre tará ettefak ki óiye yián tono hoói no fari, 50,000 Rohingyar fuain don hoóde Mog bagire yiáno fúnnilam. Iín bekkún eçe accíl tarár ettefakor maze. Ar dháwattu Moge yián accept no goré. Kiyólla? Rohingyare Rohingya hoi mana foredde óile Rohingyare Rohingya hoi cancel gorá bái dé Moge. Te itarár eçe hokkán sowal accíl. Buijjó né, Rohingya murubbi tinnúa gil de eçe, foila cúrur maze añáráre Rohingya hoi mana foribó, hók diya foribó. Dusra nombor maze Rohingyar fuain de asé, toré añára 50,000 diyum. Híin de asé Moge lekka no goré. Tóile motto Moge kula tama foijjonto foóñsi farer né? Tóile aró Rohingyar murubbi ókkole lobi di, alu di de ki? Tuáñra Mog bagi ókkole Mog Arkanore kobza goillé yó, Amerika sára tuáñra eçe hókumot gorí no faribá. Amerikar loi añára toré leththuai gorai diyum. Yián óilde siyon hotá ya. Amerikar loi toré añára leththuai gorai diyum. Tumiya nai. Nai suka tuáñrare. Yó tuáñ tuáñrare. En hoiyóre baade, omti ar dháwattu báiggo bala, beçi Hasina bedai giyói decóttu. Hókumot ibá dai, Daktor Yunusor hókumot aiccé. Daktor Yunus sábor hókumot aiccé, yá idam dha. Onti uba zotto moi zaiye Mog bagir ar teng aró báñgi giyói. Beçir híbar bol loi na Bangladecor maze tará Mog bagi tíyai faijjil de. Ei tombur gáñthi mathi inde asé, kobza gorí faijjé de, ó Hasina bir théla loiyóre. Deikkó zone Bangladecor zominottú, Bangladecor militari aiyé fán, armi aiyé fán. Ei Mog bagi ókkole hín aiyóre, tombur gáñthi ere tará Mongdo, eti hín bekkún kobza goijjé de. Ín hár modot loi, Bangladecor modot loi, beçiye dai, ibár modot loi. Ar dháwattu beçiye dai, tóile Mogor hát teng hári sámo foijjé mane, hámo Amerikare lager. Buijjó né? Sina iyé asé, durot zaire fare kiyólla Sina. Kula tamaga Sinar átor maze no. Kula tamaga Amerikar átot. Tóile emotto Rohingyar murubbi tinnúa zaiyóre de asé, tarár loi lobi gorí baade. Rohingyar murubbi átor maze Rohingyar Rohingya hoi mana foribó hoiyé, 50,000 Rohingyar fuain dibo hoiyé. Hín de asé Moge lekka no goré. Moge saádde de Rohingyare, Rohingyar namottú cancel gorá óiye de Moge. Te emotto tará keéngorí Rohingyare hoi Rohingya hoiyé dibo. Baade Rohingyar murubbi ókkole de asé Amerika tará, Mogor de asé lidar ókkolore Amerikar maze loi zai, héçe de asé ei leththuai gorai dile, diyé diba Mog loiyóre, añára Rohingyar murubbi ókkol. Dil de honó hóraf no goré, gom goijjil. Bout zone hóraf buzibo yián, añí hóraf no buzi yián. Militari hókumotore zotto Mog bagi dábaiyé Moge, tóile emotto añára Rohingyattu hámaha Mog loiyóre mili zuli táa forer hísabe, Mogottú Rohingya loi mili zuli táa forer hísabe, Moge ehón óile komse kom Rohingyare de asé Rohingya hoi manibo malla, hók hári loi diyan dibo malla hísabe, ítara lobi goijjil dibo. Añár hísabe yián hóraf no, yián bála goijjil, lekin Moge maniyar bútottu no. Tar baade yó Rohingyar murubbi ókkole de asé Amerikare leththuai gorai dilo de. Toré kula tamaga sára tuáñrare Mogor dec hoiyóre yián honódin accept no goríbo. Ar Rohingya sára yó Arkanor zomin yián honódin Mogor dec hoiyóre accept no goríbo. Moge de asé, e Daktor Yunus aiyóre de asé, e Amerikattú, Daktor Yunus sábe de asé, mamala yiánore de hál gorí dibolla buli ere baáttu aró Amerikare hátot loi, e Amerika Bangladecor maze gil de. Héçe zaiyóre, baiththá gorí hoidde, aró bout siyon hotá ókkol asé. Héçe zaiyóre baade ítara koridor hoiyóre ekkán rasta goríbolla buli sail Amerikaye. Bangladecor Daktor Yunus sábe. Daktor Yunus sábe hoiyé de buinno. Ar hoile háte hoiyé de Rohingyare de asé decot foóñsai don. Íba kemfor maze zaiyóre de asé Rohingya zuban maze hoiyé de onora buinno. Aidde bosór de asé tuáñrar Ramzan Córif ruza, tuáñrar bafdadar gór, zinna góror maze, tuáñrar bafdadar hobor ziyarot gorí, añí foóñsai diyum, incállah. En hoiyóre íbaye táki rakíyore hoil de, bekkúne buinno. Tóile ín bekkún goríbolla buli ore Amerikare aní, Amerikar de asé koridor hoiyóre de asé Mog bagire modot dibolla. Hána no bana, ostoro bistor udda dibolla sail de koridoror motolob bana, hána no. Ration no. Ostoro bistor udda Bangladecor tinnúa military department. Onora fúinno. Bangla, ín honó Amerikaye direct no der. Bangladecottu koridor hoiyóre rasta kúli, Bangladecor tinnúa mane military department loiyóre ítara diyóre gorai foribo diya. Buzó né? Bangladecor army hín loi Mog bagi loiyóre milai di. Inda agolóti milla ítara, Indiyar giyale milla. Tóile koridor koridor hín goríbolla sail di. Bana háiddo dibo de no, ostoro bistor udda Arkanor maze Mogore dibolla sail di. Ade, ere Bangladecor, dát Bangladecor public e naraz. Amerika añára decor maze añára no sai. Foila cúru mekela yián democracy dec, tai iye, public e awaz tuille añára Amerika no sai. Ar dáttu, tar baade yó no fúne. No maner Amerika ede asé, Mog bagir fúañti miliyóre, Arkanor zominor maze tinnúa Amerikar military general. E yiántu beci Mog bagir hána hóraf óiye de. Yá ebar aiccé de sóiyi gán hotá. E yiántu beci hána hóraf óiye de Mog bagir. Tinnúa Amerikar general Arkanor zominor maze zaiyóre ítara gúri aiccé. Gúri aiyóre baade Arkanor zominor dekédde, Vietnamor lorai monot uiththé Amerikattú. 12 bosór lorai gorí baade, Surgutta dheñi dé bari hái, gorí dail di, yá añára Saudi Arob. 12 bosór lorai gorí, Amerika hoçi aicíl, zendilla yá Afganistan aiccí. Buijjó né? Héddurun ziín accíl, héddurun dide aiccíl. Ei kissá yá monot uiththé. Arakan ó dode Vietnamot dóilla zaga. Tó militari zaiyóre fakkai sai baade, Amerika zaiyóre baade, Rohingyar murubbi añctho mane ó mataiyé. Añára héçe dasi lorai gorí no faijjum né? Tuáñrare háiddo goré di faijjum né? Tuáñrar ham tuáñra goró goi, ar Mog bagir ham ín añára gorí no faijjum. Tuáñrar ham tuáñra goró goi. Maramari ín tuáñra goró goi né, tuáñrare añára racon di faijjum, yá di di faijjum. En hoiyóre juab di félaiye. Bekkúne fúinno de hotá ín. Añí ono banai hoidde no. Bekkúne zainno, añí tuáñrare bout bar torjoma gorí di de asé, buijjó né? Héndilla maze Mog bagir hána háraf óiye de yíantu. Mog bagiye foila Sinar support loi ín bekkún gorí aiccí. Hátiyar wagaira ín bekkún Sinaye diyé de Mogore. Enti Indiaye yó. Tarár moksod tará dil diyéri. Sinar moksod Sinaye diyé, enti Amerikar moksod Amerika goli tola gil de. Sinare norom goríbolla buliyóre, akéritte Amerika de asé India loi mili, Sinare duñraibólla. India de Sina dinúwa ducmon Sinar. Buijjó né? Ítara dinúzone mili, Mogore théla di Sinare duñrai, tarár moksod hásil goríbolla yá. Baade Amerika zettót maze ficcá giyé goi, hé, Sina zettót matá háraf ói giyé goi. Sina hoódde Mog bagi tuáñrare añí engori bolai, aijja tui Amerikar par loi añáre duñraibólla soódde. Baade Sinaye át tuli félaiye. Ó Mog bagi loi Mahami party hoiyóre tinnúa mili accíl, Inong party hoiyóre, Inong party hoiyóre tinnúa party accíl de, duwá partyre cancel gorí félaiye Sinaye. Kokeng Ronti. Tará kobza goijjíl de zaga hín uddúa militari ende di félaiye, hín tiyai giyói. Héçe ar lorai gorí no fare de. Baki roi táki diyé Mog. Tóile Mogore militari di théla di Sinaye ehón. Ar dhátu Racia, ze ostro ókkol diyé, helicopter óite, oinno oinno ostro ókkol, drone óite. Dekíyo mumikká Arkanore meçi meçi banai félaibo. Tóile yá Mog bagi táki de uggúa. Te Mogor nosib yían dú fári giyé de. Foila Sina fokké accíl, akéritte aiyóre de asé Amerika fokké ówa foijjé ítarattu, kiyólla duniyar kanun mozin. Taráttu Mogor dec bana foila ham Amerikare lager uwá hísabe uwá. Mog ín foila no bafe. Buijjó né? Añí tola barbar hoi de, hé, tuñí nengottu elóm táile yó demak nái tattú. Íte siyasot kessú no zane. Añára Rohingya hozone hoó de, hoó de siyasotor expert, hono expert no. Zodi siyasotor expert óito, íte ettór golot yián no goittó. Buijjó né? Sinaye accept gorí fare niki? Hono ekkán decóre alek goríyore. Hámaká kúla tamakottú accept gorá no foribó yián, yián ekkán dec hoiyóre. Kúla tamak mane Amerika, hámaká Amerikare laibo. Ehóno añára Amerika hóraf goijjé no né, Amerikare dómma mikká laibo añárattú yó. Rohingyattú yó laibo. Héçe Amerika sára. Héçe Arkanor mosola honodin hál no óibo. Kiyólla kúla tamak Amerikar átot. Hámaká Amerikare laibo. Hotá buzón né? Lekin hók insaf no goré de tola añára kúla Amerikar uldha der goi de. Bana moksod hásil goríbolla kiyólla goré Amerikaye. Hodún koumore beci deri óite engori zulum gorí de, hók yián kiyólla no buzer. Añára yián loi mori zargói de, hotá buzón né? Lekin Amerikar moksod yián no, Amerikar to moksod uán, Sinare mari tobá gorí don, Arkanore de asé Mogor átot tuli di, yián maze uggúa Amerikar gáñthi loi, Dokkin Eciyar maze de asé Indiyare híru banai di, Amerikar moksod hásil gorón. E moksod íbale Amerika át dil di. Amerika át deké de eçe no faribó. Toi Mog bagi yó de asé Amerika sára hál gorí no faribó de yián buzí faijjó. Tóile Sinare de tuñí eri di félaiye, Sinar matá háraf ói giyé. Buzó né, ehón Mog bagi gaga, Arkanor zobinot. Tóile Sinaye ki goijjé? Bana eri di no zagói. Sinaye ek dhákottu militari théla di, ar ek dhákottu de asé, zendilla gorá fore Arkanor zobinor maze Bangladecor uddúa loi, deikkó onora. Sinaye Bangladecor maze ki ki gorí der. Hodún átiyar diye, hodún plane diye, deikkó onora. Ín Sinaye diye de. Buijjó né? Onti ar dhákottu Racia. Racia helicopter fañsán no diye de hín. 2000 gonta na naki 1200 gonta háwar uore tái uri uri táiyere, ittal bára no fore hoddin. Eddur lorai gorí fare hoddin. Helicopter diya di, Racia tuloi de miya langi, buijjó né hín? Hín loiya maribó, mumika Arkan to maribó, buijjó? Tóile ei Mog bagir kuwal híyan to fari giyé. Buijjó né? Ín Min Aung Hlaing zodi demak ola óito, buzol óito, ítattu ín buzí fara foitto, plan hín buzí fara foitto. Hé, maincór théla loi, oinno decór théla loi, Sinar théla loi, Indiyar théla loi, bor Min Aung Hlaing théla loi, tará ende kuwot ola boinné dé. Lekin híinor bútore demak kiccú nái. Ga ga háito lagil diba. Min Aung Hlaingore dúka di, ga ga háito lagil di. Hotá buijjó né? Tóile Sinare yó dúka diyé, tumi Amerikar bolkot fara giyói. Mog bagi ehón militariরও ducmon, Sinarও ducmon. Tumi Mog bagi Arkanor zomine kengori tiyai far? Honodine tiyai no faribo, incállah, biiznillah. Buijjó né? Ar ekta hottú, Rohingya ókkole tíyai no dibo. Rohingyar party zibáttu asé, hotá hoilé to beci hoó foribo. Zuta nái, gonzi nái, laçi loi Arkanore azad gorí fare né ki hoilá de ó báiyain. Allaye sailé, hoddúr nize faijjó só. Aijja hítarar fucák, hítarar dress só, bana uikká kiyá no, bana helmet só, bana tuáñra. Aijja de deikkó, bana helmet só, hono gorib decót uddá nái. Aijja zinis ín faiyé gore. Doiya honnúa. Tuñí diyó de, añí diyé de no. Allaye diyé de, ó Allaye diyé de, ó bekkuf ókkol. Allaye diyé de. Tuáñra zaré hínsa goijjíla. Hé, zuta nái, gonzi uddá nái. Fáça zuta, laçi, kela gas, mothá gua. Hín loi Arkan zobin azad gorí fare né ki hoilá de. Aijja helmet din deikkó, hátiyar din deikkó, gorib mikká decót to asé nái? Ín diyé hone? Tuñí diyó de, añí diyé de? No. Allaye diyé de bazi ókkol, buijjó né? Allaye sailé endilla di fare, lekin tuáñr to biccác táka fore Allar uore. Ekin raká fore, buijjó né? Wa jazakumullahu khair. Assalamu alaikum.